Qu'est-ce qui distingue le poète d'un homme normal? Le courage. Le courage de dire sa propre parole. Sa parole à lui et non celle des autres. Oh, que la parole est importante, au point que toutes les religions s'en sont attribuées une. Et cette parole parlait de Dieu, parlait à Dieu. Daniel Reynaud, qui s'est créé poète, et à ses frais, parlait de la Charente. À ce fleuve, à cette région, depuis la Renaissance bien oubliée des dieux, il redonna, ou tenta de le faire, un verbe. Où le prit-il? Dans le murmure des eaux, des vents, et l'effluve des parfums que dégage ce terroir, et que d'autres réunissent en l'eau-de-vie de cognac. Et ce verbiage des airs, des arbres, des sources, et même des minéraux, nous ne l'entendons plus. Il paraît que les poètes de jadis entendaient la nature. Des minéraux qui parlent, ce sont ceux compressés dans nos machineries électroniques. Et les pauvres, devenus esclaves, ne disent rien d'autre que nos étranges paroles, si mortes le plus souvent, si privées de la vie. Or donc, Daniel Reynaud a parcouru la Charente. C'est à pied qu'il faut parcourir un territoire si on veut l'entendre et voir. Écrire, c'est comme dessiner ou peindre, c'est fabriquer des images qui, tout d'un coup, dévoilent une réalité, un sens, une petite touche supplémentaire à notre compréhension du monde. C'est que nous traversons la vie sans la voir, sans remarquer les messages que sans cesse elle nous dit. Que fit ce poète? Que signifiait ce qu'est vivre en compagnie de ces collines, ces vignes, ces chais, ces distilleries, et où circule ce fleuve Charente, bien vide aujourd'hui de ses bateaux, sa batellerie, et où on ne peut plus, sans enfreindre la loi, se baigner. Et la loi, Reynaud l'a enfreint plus d'une fois. Monter le vélo du proviseur sur le toit du collège. Verser de l'encre le jour du vendredi saint dans le bénitier, afin que les rombières se maculent de violet. Zigouiller les oiseaux à la fronde, mais faire d'un sabot un violon. Plonger tout habillé dans la Charente pour offrir à quelques filles un poisson. Voir tout môme un ciel de bombes s'ouvrir au-dessus de vous. Et pourtant, avec les autres enfants, jouer à la guerre. Puis, adulte, au sein des jarnaquets de la tour de feu, aligner les vers de l'au revoir sur le cercueil d'un poète copain. Voilà de ces petits actes
qui sème des étincelles de lumière sur la vie. Une vie que Daniel Reynaud faillit ne pas vivre, lui qui naquit chétif, tellement qu'une boîte à chaussures, certes du 44, lui servit de berceau, et dont le frère jumeau était mort de naître. Mais renaître en mourant, n'est-ce pas le but du poète? Et Daniel Reynaud est de ceux avouant qu'ils mirent longtemps, avant que de retrouver l'enfance. À force de courir la trame des saisons, en un pays de peupliers et d'eau tranquille, le cœur devient bouquet d'iris ou liserons. Des hommes de labour s'en vont au bout des îles apprendre l'alphabet des oiseaux migrateurs, les secrets qui nous font la mort moins souveraine. Et l'amour transhumant en nous prend la douceur des soirs de lys et d'églantiers sur des villages qui nous lèguent du blé parmi notre héritage. Sur les collines et les champs du mois de juin, les nuages sont des percherons lourds d'avoir packagé l'étendue des prairies océanes. Pour une nuit peuplée de la senteur des foins, ils se couchent dans l'écurie bleue d'un lavoir, à l'heure des amours terribles des lucarnes. Et l'homme qui vient faire boire ses chevaux ne saura jamais quels juments ont pu voir leurs yeux soudainement rêveurs penchés sur l'eau. Je ne retiens que le temps de moi-même et les saisons, descendant 4 à 4 entre jardins et ruelles jusqu'au fleuve. Des gabariers qui remontent leurs montres sans que la mort les ébrèche, remontent leur cargaison de lune vers la mer. Née du silence et sœur des peupliers, l'éternité, je la sais terminée. Aussi longtemps que la lumière et l'ombre régenteront mon peuple braconnier. Marche, écriture d'un lavoir, patiemment usée par ces femmes qui dorment d'un long sommeil de grain sous les cyprès. Pierre à peau d'éternité, traductrice blanche du silence vert. Sphinx à tête d'ammonite sous la mousse. Je te salue, désaltéré de ciel dans l'eau. Calvaire témoin, page coquillère. Mémoire d'enfance à jamais polie par la besogne quotidienne sous les arbres. Sur toi sont écrits les mots d'amitié, à l'heure où la campagne prie avant de se laisser glisser dans les draps de la terre, sous la salaison de la lune et des étoiles.
Petit communard, tutoyeur de roses, tu perpétues la braise sous la cendre. Le temps des cerises vole avec toi jusqu'au cœur des vignes vierges d'octobre. L'épaule des révolutions est ton perchoir, et tu propages l'incendie à tire-d'aile. Pays où l'avoine est très sage, où jamais la vigne n'a bu, où le blé pense au pain perdu, quand la rivière a bien trop lu la soif de pierre des villages. On m'enciellera dans la terre, couleur de l'âge du sommeil. Le train n'y passe plus qu'en songe, pour des absents d'éternité, qui vont sous la magique orange prier les anges des fumées. Parfois, une licorne blanche se mêle aux troupeaux dans les prés. Sous le manteau des cheminées, le feu dévore du silence. Et ceux qui conjuguent leur cœur dans la chambre où rêve le vent entendent parler dans leur sang la voie lactée jonchée de fleurs. Le figuier veille en rêvant sur le cœur de la maison. Un peu plus bas dort la Charente avec son sourire d'enfant. Et sous ses vertèbres de tuiles, le village de Saint-Simon coule une existence paisible en se dépliant sur le temps. Ponctuation tirée des mouvances du ciel dans sa typographie d'hommes et de villages, orthographe du fleuve organisant son cours, rien n'est plus mesuré que ton chemin paisible. Charente toujours nue, toujours enceinte d'arbres, songerie devinée d'un beau chargement d'étoiles. Charente, ton enfant prend le large en poussant son Brabant gabarier jusqu'à la haute mer. Nue dans sa lisière d'étoiles, la nuit rêve sans lendemain. L'armada des constellations fait très lumineusement voile en gardant du sel dans ses mains. Et le berger sait que l'errance d'un petit matin prendra fin devant une éternelle enfance, dormant dans la paille et le foin. À pas d'arbre, le clocher invente un regard de fenêtre. Tatoué d'astres et d'hirondelles, le ciel rêve sur son épaule. Enfin, la lumière va naître en nous donnant rendez-vous. Charente qui noie du temps dans tes yeux, la lumière pleure
doucement sur toi. Un vieux forgeron martèle ton fleuve à coups de poisson qui a fait peau neuve. Terre vigneronne, archive étoilée, ton ciel liseronne sur tes peupliers. Lorsqu'après avoir éteint mon murmure, un de tes lavoirs m'hébergea pur, il fera beau voir le silence nu, enfin devenu parole et miroir. Le saule à jambes de bois pleure sa jeunesse passée. Le tremble souffle sur ses doigts et craint les premières gelées. Bien le bonjour, Martin pêcheur, dit la fille de l'éclusier. J'irai demain de très bonne heure chez monsieur votre couturier. Il taillera dans les reflets de la lune mon tablier. Et dans la peau de la rivière, un grand châle de dentelière. J'épouserai le fils du roi, ou celui de Jean le meunier. À moins, ma foi, que ce ne soit Paul jamais pris, le braconnier. Et les poules d'eau qui rigolent dans les roseaux près du vivier n'auront pas droit à la parole et ne verront pas les mariés. Sous le ciel bleu de juillet, un arbre couve son ombre. Dans sa tête, une palombe se plaint doucement d'aimer. Un poète analphabète contemple les pieds dans l'eau, le regard perdu, les bêtes et le reflet des roseaux. C'est lui l'idiot du village, l'innocent venu d'ailleurs, avec ses mains d'enfant sage et la source de son cœur. Il sourit à quelques anges, à la mort, aux étourneaux, à ce qui n'est qu'un mélange d'âme et de chair sous la peau. Beau moi silencieux qui gardais mon visage dans des parfums de fruits restés longtemps sur l'herbe. Peut-être rouillerez-vous dans l'eau morte des mares les vieilles étoiles, très vieilles, enfouies dedans mes yeux. Peut-être aussi avez-vous suspendu mon cœur parmi les dernières pommes du verger, pour qu'un paisible soir, la main prédestinée le cueille doucement, d'un geste trembleur. Le grain roux caressé des larmes plein les yeux, c'est au soir des moissons tout le miel de ma vie. La joie, la peine, au cours lent des saisons, c'est le parler rude et chantant de mon pays. Je prends partout les cordes de la lyre. Le monde est devant ma porte qui m'attend. La symphonie va pulvériser l'ombre. Ma solitude fécondée devient vivante. Je veux pétrir des mots de lourde terre grasse, leur donnant la senteur des foins secs et du lait. Et cette grande paix qui vous serre la gorge, certains fins de journée incendiés par l'été. Arbre gardien de nos amours,
naïvement tatoués sur votre chair, vous portez bien après leur mort des cœurs dispersés par le temps. Et je vous suis reconnaissant pour tant d'espoirs emprisonnés, tant de visages oubliés à la lisière des printemps. Arbre, j'aime votre bonté sous vos gestes de sentinelle et vos douceurs de tourterelle, votre confiance illimitée. Mais plus que tout, c'est de silence essentiel dont vous êtes riche. Je garde l'or de ma semence pour replanter mon âme en friche. Matin cousu d'oiseaux et de lumière, les volets tirés sur l'amour repu. J'ai posé vos filets de soie sur mes paupières, alourdies de nuit et de solitude. Et je recommence ma vie avec chaque aube, chaque signal des coqs au fond des métairies. J'ouvre les yeux pour la première fois. J'écris mon chant sur la roseraie bleue du ciel.